Ngati inuyo simukumphunzitsa mwana wanu wamkazi chikhalidwe, wina wake ndithu azamphunzitsa. Komano chimene chizachitika, iye uja atha kuzamphunzitsa mwana wanu uja molakwika. So nkhani sikungomphunzitsa kokha mwana wanuyo chikhalidwecho yayi, komanonso kuchionetsera chikhalidwecho kwa mwana wanu. Chifukwa njira imene mwana wamkazi angaphunzirire kwambiri olo mwamsanga kuchokera kwa inu ndi mmene inuyo mukumuonesera mwanayo. Izizi enawo ngati angazamphunzitse sikuti angazagwiritse ntchito dignity kapena self-worth pomphunzitsa kapena ma boundaries or purpose. Atha kuzamphunzitsa mwana wanuyo molakwika, atha kuzamphunzitsa ma lessons amene ali very harmful. Nkutheka iwo atha kuzamphunzitsa chinthu cha number 1 chizamuuza kunena kuti value ya munthu wamkazi is measured by attention, beauty or validation. Inuyo ngati simukumphunzitsa true worth ya mwana wanu wamkazi, enawo atha kuzamphunzitsa kuti iyeyo azione value yake ndiye kuti akuyenera azipanga seek attention ma social media mu kaya ndi munsewu or beauty yake kapena validation yake. Komanso ngati inuyo simumphunzitsa, ena atha kuzamphunzitsa molakwika into mwana wanuyo kumazaona ngati kuti love ndiko kupanga tolerate disrespect kapena nkhaza kapena abuse. Kuti chikondi ndicho kuzunzidwa, chikondi ndicho kusalemekezedwa, chikondi ndicho kupangidwa nkhaza. Chifukwa chanena kuti inuyo simunamphunzitse bwinobwino mwana wanu wamkazi. Komanso ngati simumphunzitsa mwana wanu wamkazi, enawo azamphunzitsa molakwika kuti mwana wanu wamkaziyo ndikumazaona ngati kuti thupi lake ndilo currency. Ndikumazatha kumaona ngati kuti thupi lake ndiye mpamba opangira ndalama, a shortcut to financial security. Then ndikuzayamba kugulitsa thupi lake, ndikuzayamba kukhala munthu osazilemekeza kumasatsa thupi lake kwa azimuna olo kwa anthu ena kumazipanga exploit yekha. Komanso ngati mwana wanu wamkazi simumphunzitsa zenizeni zimene inuyo mukuyenera mumphunzitse, ndiye kuti iyeyo atha ena ake kuzamphunzitsa kumazakhulupirira ngati kuti silence is strength and speaking is shame. Komanso ngati simumphunzitsa inuyo mwana wanu zenizenizo, enawo atha kuzamphunzitsa zolakwika kumaona ngati kuti chuma pali chidule munjira zopezera chuma ndiye amapanga zinthu zina zimene zosayenera. Komanso inuyo ngati mwana wanu simumphunzitsa zenizeni mwana wanu wamkazi, anthu ena atha kuzamphunzitsa zolakwika zimene azaona ngati kuti ma shortcut ku chinthu china chilichonse zimapanga matter than character. Kuti iyeyo apange build character yake zopanda ntchito, komano angogwiritsa ntchito ma shortcut kuti apeze zinthu zina zake. Komanso anthu ena atha kuzamphunzitsa zolakwika zimene atha kumazaona ngati kuti commitment or iyeyo kuti akwatiwe or kukhala mzimayi timati motherhood, izizi chabe ma burdens and not responsibilities. So atha kuzakhala mgulu lochena lino sinimafuna kukwatira, kukwatira kulibe ntchito ina iliyonse, umakakhala kapolo ndi zinthu zina zambiri. Komanso chinthu cha number 8, inuyo ngati simukumphunzitsa mwana wanu, ena ake azamphunzitsa koma molakwika, ndicho kuzaona kunena kuti a pleasure zisangalalo chabe kaya ni ma trends chabe kaya ni ma material gain zimapanga matter than principles. So kholo linali lonse role yake si chabe kungopanga provide for the family, ndiko kupanga guide mwana wake. Komanso osati kholo likuyenera lingokhala ndi ntchito yongopanga protect yokha, ayi. Komano kholo linali lonse ndikumpanga prepare mwana wake kuti azakhale mwana wabwino, nzika yodalirika, mwana amene inuyo mungafune kukhala ndi mwana oteroyo. Komanso chimene mungadziwe nchonena kuti ngati inuyo ana anu simukuwapanga guide, mukuwasasatitsa, mukuwalerera pa chilolo pa nyumba, muziwe kunena kuti influence will come from elsewhere. Anthu ena azapanga ndithu influence mmoyo wa ana anuwo, either kaya zinzawo, kaya ndi social media, kaya ndi materialistic culture, kaya ndi mwina ndi ma voices amene suti kwenikweni amasamala za mwana wanuyo. Munthu kuti akhale mzimayi wa mngwiro is built by self-respect, wisdom, discipline, integrity and balance. Izizi ndizo zenizeni zomwe zimapanga mkazi wangwiro, komanso odzidalira, komanso wamphamvu. Nde kholo linali lonse tiyeni tikhale patsogolo powaunikira ndi kuwalangiza ana athuwo, komanso kuwaonesera chikhalidwe chabwino. Chifukwa izizi ndi zomwe zizofunikira, palibe wina aliyense amene angagwire ntchito imeneyi modzipereka, mokhulupirika kuposa makolo enieni a mwanayo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much and see you in the next one.